tegime siis oma viimased ringid. Kuigi saaks veel teha 20 minutit. Aga viimases ringis siis siit suurest laias korvist tulles kadus jõud ja vist jooksis kinni. Täpselt ei tea, praegu starteringi käib, aga vaatame, jõuame garaasi. Ma arvan, et lihtsalt nii palju kuuma sai, sest enne pole nii kiire rajal sõitnud. Garaasi jõudus vaatame, proovime äkki läheb käima, kui lähe, siis võtame lahti ja siis tuleb juba laupa uuest rajal tagasi olla. Ja kui on mingid suurem probleemid, siis ei ole midagi, siis hakkame järgmiseks aastaks valmistama. Aga jah, rada on ulme, tuleb 90 kilti tunnis sisse, tuleb kässereid, kolmas põhja, kaks poole vahetust, korra kässereid, kolmas põhja, tuleb pika kurvi läbi kuskil 100-110 kilti tunnis ja viimassu kodu, mis on praegu küll viimane. Aga ütleme nii, et päris kiire rada. Kõik meie eelmised võistlused, mis on olnud kehalas laitses ja põlipilohus, ei ole nii kiired, et siin on ikka kiirus tunduvalt suurem. Täitsa proovklassi rada võimalik sõita, ei ole hullu midagi, kiirust on ja peasid nüüd kotti ei jooks, muud midagi. Eks vaatame, mis meil garaasis seal portjalt välja tuleb. Tõmmame praegu seda treila peale, sätime koju, muud midagi. Mis ei lähe käima. Tegelikult on lugus juke, et... Kõradi pekkis on. Tule pane Pemmi käima! Tule ka! Üritame Pemmi käima saada, aga kottis on. Tegelikult on kottis. See on BMW, mis ei lähe käima. Tegelikult ei ole midagi. Võtame piustid maha ja võtame raamsaaled maha ja siis kui seal on viga, siis... Elistame äkki korra Saimanile ja siis äkki Saiman alab mõned jubinad ja äkki paneme umikuks käime, äkki paneme. Jah, meil on 12 tund ääri, et piibele jõuda. Sõitva auto ära. Juba, me laisad kära värvida. Ja nii kui keegi tuleks siia, ütleks, mis selle laisal viga on, me teeks kohe korda. Praegu siia me ei tea, mis selle viga on. Kaameraga vaates on kaks klappi käinud vastu esimese silindri kolbi, aga... Keegi ei tea ikka, mis seda viga on. Aga teeme siin nüüd põhjalikud uurimistööd ja keelid on kohe tungsi selga ja hakkavad mutrit keerima. On nii või? Ja siis hommikul ütled, et see on BMW, mis läks käima. Ja juba olemegi piibel. Ja see garaasi uks avaneb uuesti siis, kui see auto töötab. Saimegi ta valmis. Varsti lähme võistlema. On olnud pika tööd, aga valmis ta on. Uus Mersu. Uus mootor, 2-3 kompressor. Kõik asju on tehtud, natukene
natuke 2.0 pealt juppe, natuke 2.3 pealt, natuke Jaaguri pealt, natuke BMW pealt. Ja üldse korralik kompoit on kogu keeratud, aga siis praegu toimib. Peab esimesse trenni jõudma ja vaatame, kuidas saama hakkab, aga värvisin ise esimest korda auto üle ja päris hea jäi isegi. Eelmine suvi üks mees pakkus mulle kahte merselt müügiks ja siis see vedelis üldse kuskil aia nurgas. Ja siis avastasin, et see täitsa töötab ja see on hea kerega. Et see all mersu leidis enda saatuse seal vanarauva punktis, kuna tal see kere nii otsa, et seal polnud enam midagi teha. Et seal lompides sõitsid läbi, siis kuskil tange poolt pritsis kõrva vett juba, et see oli päris halb juba. Ja igalt poolt oli siit sealt natuke kõver, et kui nüüd driftimata pilliga võrrelda, siis näiteks esimeste õõtsade kinnitusvahed olid juba 2,5 senti erinevad. Et siis ma sain aru juba, et seal pole enam midagi teha, et see nüüd paindub edasi. Ja noh, eks ta on seal neid paineid saanud ka. Aga jah, see hooaeg üritame veel kõvemini ja seekord lähevad powerflexid ja mingid asjad lähevad veel juurde, et oleks parem. Ja kas vedrustusega ka teeme midagi, aga koile veel ei pane, kuigi tahaks, aga ei saa veel. Siin oleks vaja mootor enne õigesti tööle saada, et sellega mingid probleemid tekiks. Eks ta siis ikka jääb igapäeva autaks edasi ja saab igapäeva tööl käia driftimas ja mida iganes teha. Et siis jah, vaatame, mis see aeg saama hakkab. Sandur. Mina olen see aasta Väänakarage driftiimi uustulnuk ja sõidan streetklassi. Autoks E36, nagu ikka, ei saa ka mina teistmoodi. Coupe 28 ja eks vaatame edasi. Tule avalaks sulle, tule vaata, sest eelmine aasta lõpulaksul ma sain selle auto valmis 2 tundi enne ürituse algust. See kord äkki läheb paremini. Nii, käes hooaeg 22 siis. Uuel aastal uue disainiga ja uute sponsoritega. See kord saime auto avalõpsus valmis. Mitte nagu eelmine aasta 1. augustil. Sõidame see hooaeg enda autoga. Mootor on ikka sama turbokas nagu eelmine aasta. 251 kilovatti sai meile Türos üleile. Ja siis meil on juba 30. aprill avalaksuaeg 9.30. Varsti saab sõitma hakata. Et loodame, et see aasta tehnika veab ja sponsorid ja toetada on see aasta meil palju. Uus disain, loodan, kõigile meeldib. Ja noh, ega meil muud ei ole. See aasta siis 4 sõitjaga. Kõik 336 ja üks Mersu ja hoiab tiitlid kõrged meil. Ja on siis tiimid ka üks noorpoist Tanel, keda siis vaikselt õpetame ja et loodame, et see aasta tuleb hea, et suuri lubadus ei taha anda, aga kuna kõik suruvad, siis mõned poodiumikohad ja siuke top 5 oleks väga tore lõpetada. Näpud ristis ja proovime siis hakkama saada. Et mis veel toetajad on? Meie pikaajaline toetaja V-Print, kes aitab meid alati pusade ja kleepsude kõigega, mis meil vaja on. Sõnaga. Siis on meil Eesti haldus, kes see aeg toetab meid refidega ja annab ka autosid, et võistlustel kohal jõuda. Siis on meil Solar Solution, kes tegi meile imelise kleepimise koos disainiga. Ja siis ei saa loomulikult mainimata, et kui Corsa Motorsit, kes see aasta meil pani meie mootori kokku, mis sai parem kui eales varem. Siis nagu ikka, BMW M50, P25, turboga, AX40. Et
251 kilovatti ja 438 newtonit. Ma arvan, et triiklassi jaoks on vägagi piisav, kuigi oleks nii palju vaja, aga peale seda valmis sain. Magamata öid oli seejast päris palju, aga imestades enne avalaksu saime veel isegi 5 tundi magada, mitte nagu eelmine aasta. Et oleme kohal ja vaatame, mis meil uuaeg toob. Kaks ringi on sõidetud ja nüüd ootame varu esi. Päev on hea. Väga hea. Jaa, päev on hea. Vaate. Oh, jaa. Seda niisama lõdviku paed klambriga, siis noh... Ma ei tea, kolmel juhul neljast ei jää midagi. Valmis ei jõudnud, et seal tuleb natuke veel näppida, et mootorid asjad kõik töötavad, masin liigub ja käib ilusti puhtalt, et need asjad on korras, aga juhtmestiku me korda ei saanud ja seal tuleb vist uus juhtmestik ja aju panna peale teise 2-3 pressori pealt, mis on juba olemas muidugi, aga noh, eks seal jälle natuke leiutamist ja noh, nädal on veel aega tegelikult, aega on. Ülevaatusel hästi ei läinud, aga üritame nüüd järgmiseks võistuseks kõik pillid rivis saada. Siis äkki meil siin selle mati peal on midagi paigas ka. Avalaks on selleks aastaks läbi.
olid väiksed viperused, auto ikka tahab kuumaks minna, aga küll on nüüd 7 päeva aega järgmise võistluseni, mis kõrvaldama oma pisivead teoorias ja praktiliselt ja kuidas seda nüüd öelda, et tänase päeva auto pidas hästi vastu. Võtsime siis ka Burnout Kingist osa, kus alustuses oli siis 80 tegema ja tube hästi tuli välja, kuigi sisenise maailm pool, mida pole öeldud, sain 7,5 ringi, esimest kohal. Noh, niivõrd ka öelda, see oli jagatud koht, aga olin parim. Teine oli parkimine, ütlesin, kas võin suurema ringi minna, läksin suurema ringiga, sain 4 punkti. Teise ringi tegi öelda, et tee paremini, sain 5 plussi. Vaba kavas, kuna autol jõud on, pidin refi hoidma, kuulsin, viskas mustri maha, küsisin, refi õhku peab. Ja siis öelda, et finaalvõistlusel oled sina. Teeme nii. Ja siis juba pandi minge peale, et kui sa nüüd ära ei võta, siis pole midagi teha. Siin ta on. 2022, Burnout King. Aga avalaksuga lõpetame siin kohal ära ja näeme siis juba nädala pärast Kehras esimestel võistlusel OL 2022 ja võitke meile ikka kõigelt ja näeme seal.